Veni, Sancte Spiritus, repleturum corda fidelium, et tui amoris in eis ignem accende, cui per diversitatem linguarum cunctarum gentes in unitate fidei congregasti. Emitte Spiritum tuum et creabuntur, et renovabis faciem terrae. Oremus. Deus, cui corda fidelium Sancti Spiritus illustratione docuisti, da nobis in eodem Spiritu rectas apere, et de eius semper consolatione gaudere. Per Christum Dominum nostrum.